Nej lub zos nyob qhov twg yog? Nej lub zos ntawm no xwb ntag. Nej lub zos ua zos tsi no? Thiab mas. Yog peb thiab peb tsis paub los saib nej os. Peb tuaj txog thaj lwm hauv nej lub tuam cuab no xwb na, tsis tau paub qhov twg tiag. Paub dab tsi li thiab tiag. Lus Viam Nam no peb tsis paub tsis meej thiab na. Tsis nco qab nug nej tsis tau muaj txiv tiag. Muaj. Muaj txiv tas tag li thiab xwb. Nyob rau sab teb chaws no kuj yog ib sab teb chaws uas muaj kev ywj pheej rau cov poj niam thiab cov txiv neej. Vim rau qhov tias lub caij noj tsiab peb caug no ces cov poj niam los yeej mus nrog sawv daws pov pob thiab mus nrog cov txiv neej hais lus tau ib yam nkaus. Vim li ntawd no mas txhua txhua tus ntxhais nyob rau sab teb chaws no mas peb nug tus twg los lawv yeej hais tias lawv muaj txiv tag lawm. Tiam sis thaum koj mus nug rau cov neeg paub mas lawv mam qhia hais tias tsis tau muaj txiv. Ces qhov no kuj yog ib qho tias lom zem kawg nkaus thiab yog tias yus paub lawv txoj kev cai no. Ob tug no tham hluas nkauj na, pov pob nrog hluas nkauj na. Tsis tau pom cov tsis muaj txiv, tab sis peb tsis paub laim na. Sao lúc đấy anh không cười nó tươi như em đâu này. Anh em như thế nào? Rồi, rõ ràng nó học con mình một lớp, chả gọi anh gọi gì. Chả lẽ là em yêu đi nhỉ? Đúng rồi. Anh yêu thế nào?